Teman lama akhir mappeka crush kiriango. Curiga, curiga saya, kamu ke badapatang. Tadi itu jujur, kamu pegang WA-nya pasti. Jangko berbohong. Masuk neraka. Ya, crush kiri, degaga. Gelo wala mana? Jadi apa? Mister Joko deh. Joko itu selalu di sini. Iya, bisa Joko. Joko, Yoki. Bisa mana? Gus Jo. Gus Jo, Gus nak Joko. Iya. Iya, Pak, kasih ke tukang payu Jo. Jaga, Pak, bakso. Halo, Dek. Siapa pikir bulang, ha? Siapa kak dulu? Halo, Musta. Tak terbatas, nah. Dulu ya, mungkin dulu. Oh, bagikan ko anuku. Aga. Masih sono be kacel sikit di. Lagi siapa? Kaki di kepala, kepala di kaki. Ade, congri balik. Masa bunda maju, bunda. Ayo guys, ayo guys, sempak mawar guys, sempak mawar guys, sempak mawar guys, sempak mawar guys, sempak mawar, sempak mawar. Ambulan diusir. Gemar lagi, gemar lagi, Oni Cici, thank you. Dua lagi ya, thank you, sampai mati nah. Kinanjar, thank you, mati nah. Mantap. Serius ko? Biar dia terlalu aku tenang. Jujur ko. Aga. Terus ku mapel PC. Dinta. Kau berbohong, dari raut wajahmu itu mencerminkan ada kebohongan yang tersembunyi di bawah kepalamu. Ada yang ka Mas Joko mitru e mappa anu male anu ma video call. Kau telah mencuri hatiku, hatiku. Ya, ya, ya. Melo terbang, melo terbang. Jadi si Victor, kau purni ude. Purni de. Aro ai, melo si terbang. Weh, kak, jual guys, kali tiga, guys, kali tiga, mama. Kali tiga, guys. Guys, kali tiga, guys, mama. Kau telah mencuri hatiku, hatiku. Bagaimana? Boleh, Kak. Kak, yo macam kai matu, yo persiri. Wenni Juma, maksud cemme to. Muti di jomblo cemme to. Kamu itu jomblo cemme to. Iya nih. Wenni Juma. Lo, mesem. Hebat. Belum cemme. Iko. Aldi, thank you, Aldi. Ayo, guys, tetep air, guys, tetep air, guys. Sorry, ya, sorry. Kena mental sih, Bang. Iya, anu, Gus. Perlu kena mental ke kadi. Siapa di gerobakna nabalu kapang? Wah, sedih. Mana Pak Komandan? Tidak ada. Aldi, thank you, guys. Tetep, guys, tetep air, guys, tetep air, Kak. Ada. Kawinmu. Wah, kekadi. Kekadi. Ah, kekadi, wah, kekadi. Wah, wah, kekadi. Wah, kekadi, nah. Ini robo, iya. Mati, Ambo. Winya maruttung gara-gara lawan Husna. Iya. Yang Teppo si rawi si di mana aku ya lucu no. Ya, guys, berapa winnya di sebelah? Guys, berapa winnya di sebelah, guys? Dia napi tampai. Hah, serius kamu selane lo, kamu pikir internasional Cina, anu, ku ya lupa nih jolo. 16, ku ya 16 winna. Iya. Itu jolo. Lurus naik. Wah, kekadi. Wah, kekadi. Itu lo kamu pikir internasional. Ada memang kau dulu kau pecah wimu. Ah, kekadi, kekadi. Oh, itu ya. Oh, selalu lagi internasional. Wih, maju kekadi, berkah selalu kekadi. Wah. Jadi selingkuh kon ya, pitu teu. Pitu teu pun kiriangan naik. Ilo grosir, cago terima. Kiko melo, melo. Ilo grosir. Apa sih lagi tadi? Digaga tu, digaga. Ada, ada. 17. Acia, acia, acia. Kerja lobong kamu. De, dewa celos, dewa celos, tapi aku celos, melo muka mah celos, tapi terima jolo. Terima pema jolo. Aga lomu, tama ka ku seringangnge. Aga? Tama ka ku seringangnge kano, apa namanya ini? Apa sih namanya ku bahasa seringang? Ketuang. Oke. Oke. Tama ka, intinya tama ka ku seringangnge. Ko minta mau jolo ye. Iya, engka, engka kaga. Tama tokko, aku seringang. Baskong, baskong, altok baskong. Tama tokko rumah mami. Gas, sekali. Gas nih, ko de melo, de terima sih. Jama sekarang, jama ya. Ya. Keluarga berantakan. Hei, hei, tama ko. Oke, atama ko tu aku kue. Tama ka, iya ku yang jama, jama laguku. Naik adang, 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 naik adang, adang. Tete lah, keluarga orang kita, berangkatan. Nah, salah tapuna macam. Oh, Ucil, Bang, si Tony, Ucil, selamatkan diri, Ucil, Ucil. Aku ini ndak apa-apa kalau sekarang ini. Tete layak. Sekarang. Mas Joko, woi, Mas Joko, Tete, kurang dekat, tete. Iya, murah tuh. Rotator. Wani, baru pamore, keluarga berantakan, sayang. Purani. Wah, itu saya kai kok, deh. Kamu ki kau denro. Empat mawar, guys. Empat mawar, guys. Aku mesti kau denro. Terima kasih. Matama ka sering ni, ngodong-ngodong, nak. Empat mawar, guys. Empat mawar. Mangoto-ngoto. Yo. 31 mawar. Aciang, pada kue aciang, aciang, bocah, maci deh. Guys, tiga kali tiga, guys, kali tiga, guys. Maci loh. Ini kali tiga ya. Oca, maci, oca. Aduh, ada kali lima, gengs. Toko bapak, maci. Semangat, Pak, berhenti, Pak. Mama. Aduh, ada mama bapak Haji. Kali. Gusna, let's go, Gusna. Kurangna ku balo-balo, Gusna, kawin ku seperti itu, lo ke mape kepi. Lo ke mape kepi. Nah. Keluarga berantakan. Nah, tolong ke kamu. Keluarga berantakan. Guys, hati-hati, guys, hati-hati, guys, hati-hati, guys. Ya Allah. Hati-hati, guys. Keluarga berantakan. Ya Allah, keluarga berantakan yang paling cantik, yang paling banyak, semua kesian di sini, uang-uang naik. Apapun yang kau berikan sangat bermanfaat bagi saya. Guys, nabokki mancuali, guys, hati-hati, guys, nabokki mancuali. Iyo. Iko kan mampu cuali. Kali lima, Bang Elo Rizal, maci, maci banget semuanya lah. Oke. Apa, bagaimana perbedaan nih? Apa perbedaan kita? Sapa mi tolong sering pada ya, dia apa perlu kona. Wih, kamu, kamu. maneng kancing bajukku. Wah, thank you, makasih, Nak. Ege, ege, tabukka aga. Melo grosir, melo mita. Dep kacinna. Engka meto apa ketuku ko di bola? Magallo ya, malibu. Oh, kacinna. Oh. Guys, guys, hati-hati, guys, hati-hati, guys. Hati-hati, guys, hati-hati, na bom anu ki mati si mati, anak pasir. Mati na. Sini, anu, ada Tommy TU-nya di sini, Bindi. Halo, halo, WTE 547, halo. Guys, titip layar, guys, titip layar, guys, titip layar, guys. Oh, titip layar, guys, sewa tuh, guys, sewa tuh. Bom ki mati, cuy, ayo lagi nih. Ya Allah, ya Tuhan. Hanya kepada Tuhan kan kudu lalu jaringan lebih na, napatti na menang na kasi. Jaringan lebih na, napatti lalu. Guys, sewa tuh, guys, sewa tuh, guys, sewa tuh, guys. Ini udah, macam-macam, macam-macam. Tanda poda lalo, tanda poda lalo, tanda poda lalo, tanda poda lalo. Lima cuali, guys. Makin lima cuali. Makin lima, apa? Makin lima cuali, guys. Ah! Makin lima cuali. Help! Ya Allah, ya Tuhan, kita kerojo. Guys, ah! Wih, nerapa winna. Mauni polo potoloku, yang penting wissemmo warnai. Profesor Wale, selamat bergabung. Maccolo. Ambo Gerta yang paling ganteng, haha, acu. Au, mupacci acu na ya cakaya. Akkeda ko ambo nai yang paling ganteng, yang paling seksi, seksi sekali. Adakah? Ya mupau. Jadi pacci acu. Jadi pacci acu. Biteko. Di bolamu ko. Weh, kapan nontonku, Ambo? Aja nih. Ayo, ko ka expose. Itu maroce-roce tauwe. Ada saya expose. Deh, deh, deh. Saya expose. Cedikku mi. Cedikku mi. Oke, ina tu pelena. Ina ro cilengna, ku kalah ko. Pak betul. Aga si, aga challenge ku kalah ka. Kamu kalah ko, pas tau bang terus pintu ke dulu ko. Ayam mo jeno. Makkurambu, aku sini ke bang terus ini pas tau, madungu-dungu. Ai. Tempat parkir tuh, tadi tempat parkir pas itu. Ambo aja makkurambu, ayo aja na, aja na. Maka papparkir, papparkir, ada papparkir to. Ayo lang minta pemicimin. Itu saya, enggak, itu papparkir. Makko kalau salah ko. Boleh je, kalau kalah ka to, willau nomor WA na ronewe to. Lagi itu. Ai, deji amelo ambo, ai. Aro papparkir, ilo ko di 2000. Iko pajai. Bagaimana? Oh, kalau anu, kalau kalah ka, willaui duina anu e. Iya, papparkir, apa cimpangan? Ai, tetap tolak sih kalah, ambo. Itu amelo. Aja dulu. Aja. Iya, aja, Mak. Lo chat, ku chat tu, Mak. Ku chat jaki tu nanti kalau mau ka jolo, nabombe ka expenderku. Awas lo extender di situ, ambo, jiki. Awas, plena, assalamualaikum. Susah sekene udah mau lari lah. Lebba lali. Aduh. Putri Laila. Woi, Ika, welcome ada Ika, cantik, paling cantik, seksi, manis sekali. Ada kata pitopi. Puang ambo nai ganteng, ye. Pacci, ya kata ko ada kah? Woi, maci lo. Anjing, adekku Ika, maci pi, maci. Engkana ambo na da. Oh iyo, tanggal baru ko pa materi, baru materi ni. Oke, minure. Ajolo. Maci, maci lo, tengka. Aju tu bapak koi. Salam dari Malaysia. Halo Malaysia. Salam dari Gosnya. Siap, salam. Segar bugar. Pucuk tang. Gusna mulawa-lawa kencang Gusna. Periare Gusna mula tanda kalah, Kak. Ini apa pega Gusna geri, Kak? Oh, mappega ni Gusna. Oke, oke, mati lo. Teddeng urang sedih ko kindi di bola live. Ay, adekku Nolimi. Mati lo. Colo. Aduh. Lewat mana ko masuk, Dek? Aduh, aja apa ketombo, Dek, mage. Dia kenai gaga. Dia kenai kau begitu. Ambo, ye. Mati lo, kayak jample, oh, begitu kah? Lo tau di mapparti tiro, be. Tapi ya, dia tu apa, kayak? Accolo, ampunni selama ya. Jana pale de mabur ni pale gatti de jaka terlambat ki. Bah, sesegi. Terlambat ki mabur. Terus iya. Leppo ya harus ya seru, ya seru lobi mapi kah? Nene leppi. Ujung jami lalu lopo. Lo agre lopo tona desa ya seru re. Demi tere tanre. Kayak kejiran bulan. Dei, tidak boleh begitu. Oh, tidak boleh begitu, maco. Wedding mau diselamatkan ambo, oke. Gusna mewa liwa kencang Gusna. Di tuga Gusna menre ku mape katoi. Ayo, ini gimana? Hah? Ini gimana? Pura ambil nadang, ye. Menang ANPS, yoi. Menang sapo. Halo Rehang. Pak Imang, ada juga Pak Imang kali. Jelo itu, itu menana minre. Ada Pak Mantri, ada Gusna. Minre mana ini? Peka sama cewek. Oke, bantu sebentar nah, tap-tap layar nah. Yang penting kalau ada cewek kan ini di rumah kak live. Tidak boleh pindah di sebelah TV-TV salah. Oke, birthday makasih, segala labe nih. Kapan episode ketiga? Masih proses. Kayak Bonai yang dari Caming, halo semua. Ale, Pu. Pu. Halo, Ade, Pu. Aduh, kabur kamera aku, apa? Halo. Hai, malam ini. Namanya siapa, Bang? Aku. Teman-teman tahu tuh. Teman-teman, tapping di samping dulu, he. Bentar ya, aku ambil headset dulu ya, suara abangnya kedengeran, bentar. Iya. Oh, nembe pecingis tau. Anak bupati katanya. Anak bupati dipecat. Bupati? Iya ke? Iya. Kamu orang mana? Aku Bogor. Oh, Bogor. Kak, mau numpang berdoa boleh, Kak? Boleh, Kak, all in, boleh. Iya. Namanya Salam, Mbak, dari Sulawesi. Halo, Mbak. Aku dari Bogor, namanya Nara. Mbak, biasa salto-salto. Ini challenge salto-salto loh. Ah, salto-salto? Iya. Salto gimana? Salto kayak gimana? Aduh, takut lah aku. Aduh, ndak ada teman-teman yang bisa praktekin ya. Teman-teman, tapping dulu situ, bagaimana caranya salto orang? Tanya anaknya sendiri. Cari di YouTube. Artis itu, Mbak. Mau? Oh, iya. Salto-salto mau. Jangan salto-salto, aku nggak pernah. Kayang pale, kayang, kayang. Kayang. Nggak bisa juga kayang. Panjapina? Encok nanti aku. Panjapina? Panjapian listrik aja sekalian, Bang. Iya, Bi mau. Oh, ini aja. Dong. Ringan aja. Tarik tambang. Sama tembok. Apa? Tarik tambang. Tarik tambang? Iya. Gimana? Gimana caranya? Gimana? Pakai mobil. Kan di depan rumah kamu pasti ada mobil toh. Nggak ada. Depan aku kebun. Oh, kebun. Berarti kebun ada sapi. Adanya ayam. Ah, itu. Tarik tambang sama ayam. Tiga ekor sama kau. Kau satu lawan tiga, bagaimana? Mau tarik tambang sama ayam? Gimana caranya, ya Allah? Gas, nanti dibantu, cenah ge, ah, bohong. Itu yang bunyi, tidak. Jangan lapor sama Jeremy, nanti dia marah. Oke. Salam Bugis Pinrang, halo. Jadi bagaimana ini? Apa? Aku biasanya kalau challenge tulis-tulis doang, Bang. Apa, tulis apa? Tulis apa aja, nama kamu kek, lope. Bang, jangan, nanti dia bilang marah. Minta uang ndak dikasih. Cek, jangan. Yang lain-lain. Stay me, gas, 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 cenah ge. Nanti dibantu, gas aja. Ah, bohong. Ntar aku kalah. Anak bupati itu, artis itu, Mbak. Emang Halo, iya? Cantik. Eh, dia nih teko Bang AR. Atau kayak gue bilangnya cantik. Lebak. Bupati itu. Halo, Kak Cantik. Aduh. Aduh, kayaknya ini aku PK-PK-nya sama artis ini. Aku takut. Ya, Mbak, ya, Mbak. Posisi lagi di rumah. Jago, kek. Nggak apa-apa, aku kalau kalah juga dia mah yang nontonnya cukup banyak. Enggak, ini aku mau bercanda-bercanda aja sama adik yang tinggal di kebun, yang namanya Pup Gurul. Iya. Kamu mau lihat gak kebunnya? Yang mana, kebun yang mana? Kamu mending lihat kebun aja. Kebun yang mana? Kebun depan kosan aku. Oh, kirain itu yang di dekat pertigaan. Gak ada di sini kota, di pertigaan gak ada kebun. Pertigaan. Oh, begini. Gak ada. Oh. Cucunya Jusuf Kalla itu, Mbak. Gak ada kebun di situ. Gak mau kalau susah. Yusri Nureta pole Bulukumba maccolo. Aku sekarang jadinya tuh random terus tahu ketemu orang. Ya Allah, ini bagus, juga ketemu. Bagus kalau begitu, Mbak. Langure, oh, iko silo salah paham. Sini atuh bantuin, tap-tap doang mah tuh. Dari salah. Ya, Kak? Eh, sama ini gara-gara apa, kero? Di-ban ka. Untung tapi kita itu bilang, Itu de. Upoji. Maga ko lo. Cukup buka aja. Artis itu, Mbak. Emang iya, Kak Ima? Aduh, aku takut sekali. Weh, sapa ka dulu dari Medan? Weh, Horas Medan. Pintar kan? Horas Medan. Halo semuanya. Ogi Sidrap alias Empat nih, empat. Ayo bantuin biar double, geng. YouTuber, emang iya? Apa YouTuber bukan? Makasih, Kak. Tadi sudah dibilang anak bupati. Bupati saya ya. Anak bupati. Tuh, YouTuber katanya. Andi. Itu artis kelas dunia, Mbak, katanya. Ambon. Artis kelas dunia katanya. Kelas satu. Kelas satu di dunia, artis lokal. Oh iya. Kelas satu. Apa itu kelas satu? Allah, kampung apa kamu? Nggak pernah ke sekolah? Yang ini, Mbak. Apa? Kasih lihat aku dong. Oh. Tahu? Yang itu karatean. Jackie Chan, Jackie Chan, kampung. Iya, aku tahu. Siapa, siapa? Jack Lee. Eh, bukan Jackie Chan. Bruce Lee, Bruce Lee, Bruce Lee. Jackie Chan, Jackie Chan, Lao Mall. Double dulu dong, Bang Iqlal. Isiin double dulu dong, nanti aku bilang. Oh, begitu dah. Filmnya trending sekarang, Mbak. Bang, kapan jalan-jalan ke Bulukumba? Ye, Bang Rizal, thank you. Iya, artis Bugis itu. Artis Bugis, oh iya tuh. Senang sekali lah dia. Wah, Cilo. Ya. Oh iya, nama YouTube-nya apa, Bang? Ini nama YouTube-nya Ayam Mappabitte, Pabitte Ayam. Pabitte Ayam? Iya, itu alur ceritanya mulai dari episode 1 sampai Nih, Safar, thank you. Menceritakan tentang seorang anak yang memungut telur, mulai dari telur toh, memungut telur dari kandang anu, apa namanya itu? Kandang elang. Nah, kemudian itu ayamnya menetas telurnya menjadi ayam, seekor ayam laki-laki, kemudian dibesarkan dan dinamai Malla. Nah, sampai sekarang Malla sudah besar, sudah jago mabbitte, tahu mabbitte? Itu berpukul. Nah. Abang yang jadi Mallanya? Bukan, saya penungkanya. Saya bosnya. Penungka ini yang rawat si ayam, gitu. Oh. Iya. Aduh. Bohong ai katanya tuh. Aduh, katanya bohong. Rahayu. YouTuber Timur Kota Ambon, nai. Ambon, nai. Ambon, nai apa? Ambon itu harus maka. Timur Kota Official katanya nama YouTube-nya, Bang. Oh, siapa tahu pada sudah kan teman-teman atau sama itu. Siapa tahu ku sudah na ganti namanya. Nggak tahu kan saya juga. Yang ku tahu saya kemarin itu mereknya. Anu itu di. Assalamualaikum, ye, waalaikumsalam pada ni. Nggak tahu teman-teman, siapa tahu sudah na anu toh, na rubah nama channel, nampak teman-teman tahu semua. Bohong dia katanya. Aduh, ada muka-muka pembohong tuh. Iya, terlihat sangat jelas. Apanya? Gantengnya. Kukira bilang ke pembohongnya, ku pergi masih. Oke, boleh. Bu, makasih, Bu. Jam ke salto, jam ke kaya. Iya. Makasih, Dek. Bye. Makasih ya. Iya. Macir, macir. Ih, Happy Licking. Eh, Ambonai. Ambonai. Aku cikulade. Eh, pada bokwe. Oh, iya. Pada bokwe. Ambonai. Pada bowo. Ka bali belam, Ambonai. Iya, anu. Ka Ocang. Ka Ocang. Ka Ocang. Cerita. Ada mi calonnya Dila. Ada mi calonnya jelas. Asrul. Asura-sura kabara iko makan uji-uji ada calon te iko. Iko tak dua ko. Prabowo ambo nai. Prabowo ambo nai. Oke, begini. Tanya masalah Prabowo, Anies na Ganjar ini. Mawe ni. Mawe, mawe wettu ambo nai. Ai, mawe wettu. Ada mawe wettu. Anu calon presidengnge. Iya. Oke, oke. Iya. Iya. Pak tentu je lo, mu belle-belle ka Asrul. Aga mupilih? Iya. Prabowo. Iya, tena ya Asrul. Lo kawa misseng makkeda. Aga. Iya, iya. Selesai. Iya. Oke sih. Pendukungnya boleh. Anu, nomor 2. Oh iya. Prabowo Gibran. Sorry ya. Ambo Nai. Hey. Ambo Nai. Sorry. Ambo Nai. Kapan lagi masuk Soppeng? Ambo Nai. Kapan lagi masuk Soppeng? Iya apa? Terakhir ko. Malekko. Iya, engka. Iya apa terakhir Ambo Nai. Makan bebek. Iya. Serius ka? Serius ka? Iya Ambo Nai. Iya Ambo Nai. Kalau kepadiri ka aku magani. Lo ko mewaka. Wah, iya apa? Bebas. Oh, bebas. Dia agak. Wah, Ambo Nai. Nih, ya seru ya memang ya dia di bawah. Tebla juga mala. Tebla juga mala. Asrul, teppu dulu. Teppu dulu, teppu yolo, Mama Tulang. Teppu yolo, Mama Tulang. Tege Mama Luleng. Tege Mama Luleng. Iya, iya. Tege bogo gere ibu makku, wang kali cerita. Bah, oke, iya cerita bokoi. De, mu pece bobo, mu pece bobo, ih. Si merah gere mapi. Tege Ji Terang Bulan. Tege Ji Terang Bulan. Aji Rembulan, tanya Ji Terang Bulan. Tege pele. Tege Aji. Oka bicara, oka bicara, oka pengewang. Akan hingga pilih calon presidennya. Oka pengewang Ji. Tege. Terus rasa dia pada pada dia, dia ngundai. Oli jolo. Oli Cina. Akan kuka anggota. Engka tau elo mero ko mabbicara Ji Rembulan. Akan ko pole Soppeng, anak muda ada Soppeng. Anak muda ada. Anak muda ada. Aja memang seru. Mugombal-gombal mo sengama lutu tonga kayak itu uyan uyan ni jokut. Barasa. Ko mugombal-gombal ini. Aja Rembulan. Tege pole. Oh, tege pole Ji. Tege. Aji Rembulan sayang manisku paling cantik. Sini ki dulu. Ya. Iko saya mah. Iya ya, iko saya goro-goro lo pakero gombal pakero kilo. Inggi, inggi sibawa ku Ambo Nai. Suka aja. Inggi. Tapi jika ada, jumpa. Ini nasa, ini kita. Kawe. Takbir Kiara. Abe Muslim, halo Abe Muslim. Iko ji Oca cewekmu. Cie, Kakak Oca. Iyo. Oca. Upada aku Oca na. Napanggil ko Ambo Nai. Oca. Ye. Iya, terus si cantik napuji-puji ko si Ani. Si Ani Idillah. Wah, ada mi kalanya Idillah. Sudah mi pale. Ada mi. Jangan meki kita bagus. Ya seru ini, baca ya, seru ini ya semua. Asrul. Asrul Prabowo. Asrul. Prabowo. Ya, resa ini. Wah. Ini sudah pernah naik. Muhammad Ihsan. Wah. Prabowo Ambo Nai. Manessani ro Prabowo no. Dena mulo lece. Iya, manessani. Tutu ni. Ku ati. Prabowo. Bukan bali bela Asrul. Iya. Wah. Prabowo. Kata iya. Bali bela Asrul. Tua, ulikiko. Ulikiko. Kayak melo uliki. Eh, jamo ke Asrul. Ambo Neng. Iya, selampe mo satu. Selampe mo satu. Asrul ya Silimpo. Sarul ya Silimpo. Anu ya Silimpo. Iya. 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 Asrul ya Silimpo. Dewi, makasih Dewi, tap-tapnya Dewi. Iya. Iya, tongeng ka. Iya. Apa? Iya, ampun. Iko. Asa tengah-tengah mulu, kena tanya kamu. Oh, ka. Aji terlalu. Baru belum request terus. Astaga. Thank you, Kapten. Selamat malam, Kayung. Ambo Nai. Eh, kaka bola. Sama kaku bola. Bos pirang. Tepele bos pirang. Tele bos logo memang. Oke. Kenapa dia bos pirang? Pendeng logo memang. Deh. Oke. Eh, boleh ku te yang. Eh, ku biasa sopeng. Boleh kak biasa iko. Di pak. Dua pelit tenang. Andi. Nah, cedde kan, anu, pirang. Oh, cedde kan na calla. Cedde kan calla. Oh, iya, iya, iya. Mama ya. Mama ya. Iya deh, bikin anu HP. Deh, bakal nih. Saya ada bang bikin. Iya, wewake deh. Wewake deh. Wewaka. Sekarang pesanannya. Jadi, deh, kamu bersih semana ya? Pesannya. Anak deh. Eh, kuliah tadi kan tuh bilang, "Yo." Eh, ku monro. Saya Palopo, Kak. Aku naik, tapi Palopo itu. Palopo. Kalau ini ya, Palopo. Asli, Pak. Mama muda. Palopo juga. Mama muda. Tetangga ji. Jadi lah kau aja, Dila. Cinta. Eh, cabe, cabe. Tuh, Dila sih, cabe, Dila. Makasih, Kak Ita, Coach Mule. Makasih, Kak. Cabe tau, ah. Eh, ada di, seru gitu. Anu, di. Kenapa barusan muncul Ambo Neng? Di mana? Makasih, Kak Muhammad. Di sini. Kenapa? Kenapa muncul? Heran kata. Eh, jana mabis Indonesia. Ya, mereka mabis Indonesia, bicara di bawah. Heran kapa muncul Ambo Neng? Mumpung kali meto, Asrul. Oh, kali. Ya, bahasa meto ya. Heran kapa muncul? Muncul, heran ka. Baru muncul. Eh, sebabku ketemu dulu. Eh, ke Pekan Ambo Neng. Kenapa? Ilmuku do, lo malu ilmuku ya, tapi cuma aja. Iya. Laku ilmu. Jantan, makasih, Kak. Nah, laku ilmu. Tapi ilmu itu nu dileceh-leceh tuh. Iya. Ilmu darah. Ilmu darah. Eh, bagaimana itu ilmu darah? Eh, tapi deh. Bagaimana tuh ilmu darah? Ya, iya. Bagaimana model itu ilmu darah sih? Ada alien. Iya, deh, deh. Iya, iya. Modelnya itu ilmu darah. Iya, seru. Gimana? Betul. Digaji Nasrul. Jadi kita lagi lah. Weh, ada mi calonnya Dila. Eh, jujur mah, kok, itu juga namanya, Le. Asrul juga namanya pacarnya Dila. Wah, ada mi calonnya Dila. Iya, Nasrul namanya. Siapa pacarnya? Eh, Hendra namanya Hendra. Hendra. Nasrul. Mas Andro. Eh, Maya juga. Maya. Maya itu Maya. Maya dari Sidrap. Iyo, Candri Togro. Iya. Delika, anu. Ada sana. Ada. Magusti. Anu, Magunting. Ada Magunting. Ada sana. Kambo, pamit ka dulu nih, mamanya. Buka ke WC sebentar. Oke, Ca. Makasih, ya. Iya, makasih, Kak, aku naik. Iya. Kasih salam ke sama Ambo. Orang Ke mana kau, Cang? Mau pergi WC? Mau ka ikut, kenapa kau mau ikut? Mau ka lihat ih. Iya, akan. Iya, bos. Wah, Ambo Nai. Iya. Iya. Wah. Deto, Pak. Oh. Udah, lo aja lo. Nyer mati di sedi ini. Kalau selesai nak di tiga mio na pile. Lo udah, lo pedangi. Sipadu ka, mappake sipadu ka, sinampe mappake sipadu. Mau sedih. Oke. Maye. Oke, Ambo Nai. Iki situ puta-puta, iki dende mau cakap ya, sih puta-puta. Dende mau aku tenang, aku tenang, asal cakap, cakap ya, cakap. Pajai, cakap. Iya, berhenti juga. Ayo, boleh. Iya, Kak. Iya, makasih banyak, Kak. Oke, nih, Dek. Dadah, iya, makasih, nah. Iya, makasih banyak, Kak. Salam keluarga. Iya, selamat. Iya. Bat ya, seru banget. Mau ke di politik, kan runtuh. Cerah anu alis tidak. Ya, cekak, ya, cekak, cekak. Pajai. Ah, cekak, ya, cekak, cekak, cekak. Acolo. Allah. Rungkati Asrul iyo, naruntu pabbuke, nabatai. Sunenna, unenna. Undangi, deh, sandeng engkai, undangi. Luppe metoni, ha. Batai. Pole ni tarkam, pole na tadi. Wah, alhamdulillah menang 2-0. Riring Ambo engkai dewe ulle riring, din lo terimai. Lo kemana-mana, ai. Lo kemana-mana, ai. Lobe tigere apena seru. Mateppe ga pada nako sekaki makketu. Ini mah golo silolo perimbolo, apa itu dekir? Kukira di-ban ki kemarin. Iya, yang sudah lihat historiku di-ban ka toh. Tapi pura DM. Makkeda ka iya tu kedemu palisungeng ka aku ku magatti. Kenapa mau tu bikin? Naseng oye kan da madampe-dampe ka siap perintah. Langsung ton. Cekki, oh iya bisa. Ngecek mo, ngecek mo ka makkeda. Tabe deng, Puang Haji Ambo Urane, Puang Haji Urane, lakki Haji Rambulang yang paling cantik. Magello itu aku tangka. Oke, minure. Magi ni manenna ladu Haji Rambulang, pas semeti manenna apa mega matu dulu. Ada ka jalangkote, ada don. Di su senior, igemi su senior de. Igemi su senior, ige. Halo sappoku. Halo juga. Pirates, welcome Pirates. Love you Ambone. Iye, love you too. Ambo tu neng kemet tegut tu mawangi lanu. Eh, Tahir. Wei, Makassar hadir. Iye, Nure. Saribattang. Salam dari Masamba, salam. Halo Kambone, halo. Cicanti, halo. Selamat bergabung. Ketua panitia kita. Puang Ngaji Ica. Tau malebbita lecce diolo tudang. Terima kasih, Bang Ngaji Ica. Ye, taben diri. Ai, taben, taben, alasan meniru, taben. Kan kamu lagi ya. Kamu kalah keluarga berantakan itu. Aga wala lari ko bangsa. Allah. Bagaimana? Mandi? Aja mandi, melo pelasai ka iya. Mana Abah? Ada di rumahnya. Apa ini mandi? Saya tes spill ke tu tulisan anu, maga ke tu. Ada. Pasti ke bulu-bulu tadi, Pak, mau cabut. Ih, de cocok, de gaga nu sembarang. Waalaikumsalam, Boni, halo Boni. Anu pale challenge na. Tulis. Yang penting aja membangun Monas. Ya, itu kan itu makin bo, jena itu Monas lo wek ibu ya. Menara Eiffel. Aja itu na Monas na pelanggaran ka pada wali. Yo, Eiffel. Tapi mako ko Eiffel berubah nih. Makasih. Melok, melok mana ya? Beli, beli. Oke. Ai. Mate ni bapakna ya. Sebab de gaga iya tepang, Kak. Bisa terus. Halo, Resi. Oke. Buka lihat video, terima kasih. Dapo. Manu Bakka, welcome. Bagaimana? Oke, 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 oke. Terus dong, welcome. Apa? Ya, itu tadi gambar Eiffel, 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 anu. Ndak begini, mau kaca saya yang lain. Bedda campuru unyi. Unyi. Iya. Aja mi bulu bottingnge. Ya, aga ku dina melo lega bot anunna. Onyina. Alias. Welcome. Bah, cempa balik, cempa, cempa. Bedda campuru cempa. Bedda campuru cempa keloko. Ai, matu, iya, iya, iya. Bedda campuru onyi to, oke. Keloko, cempa, cempa. Cempa. Kampungan Pasam. Tidak ada sapu. Onyi na, onyi, onyi na. Hah? Masuk loko-loko di botting ni. Taruh di lega mo kapa gere. Dena talu gala dong. Lega mo gere. Dena talu ga. Lega. As tabra-tabra masuk, baku tabra-tabra masuk. Bedda campur kopi na, cipolo bedda, cipolo kopi. Bedda cako. Layar, guys, saya split. Gas nih pesan nih. Nah, perlu pusing. Baru tip-tip kalau memang nih. Kopi dulu, dulu. 20 nak derek. Kacau lo. Wow, ada bunga mana sih? Laga ligo, laga ligo. Ada kebantuan. Ai, begal ada nih jadi penonton ta. Anjing. Cantik, thank you, coklat. Simulika bapak nanda aku itu jadi di Rembulan. Erican, makasih Rizky. Ayo guys, ayo guys, tetep layar guys. Kopi tambah waktu lah, tambah gola cedde matu, tapi ala memang ni kopi muna. Oke, Nara, sebentar ini. Ini lagi. Taruh nih. Real di ketiga ada kebantuan. Kencang-kencang itu ya deh. Jadi bangsa ko tangasso ya, tangasso de' matu gaga kennana. Ko wennia. Guys, ayo guys, ayo guys, ayo guys. Pasti bisa ki masa. Betul lagi nak. Iya, Cak. Cantik. Satu, iya, 1K, nomor 1K. Kalau banyak ko anu, banyak ko banyak muka letoy. Ada pengemana sih kerja. Will. Ada semangat sih. Ini semakin ke depan ada. Puang ngaji cang Will, puang ngaji. Wah, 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 wah. Ketua panitia kita. Aduh, mati Puang Haji. Puang Haji. Itu malah tidak ada ya. Pergi sudah. Nang makan demi lo ko kak. Eh, ada siko. Akkeda siko apa ke, anu, target tidak ada itu, target tidak ada. Kerja ko sebentar. Iya, biasa. Makasih Hendra. Ai, sisa buni tau si Wali. Ai, Cak. Halo, lagu. Mageligo, maci. Weh, ada itu tidak mau makan saya. Terbatas. Eh, Puang Cical maci lo Deca juga. Erika, Riko, lo kali. Itu api orang Mbak Sri. Ini Mbak Sri tiga bersaudara. Ampun, mati terjatuh. Apa saja no, apa saja no, benda apa saja. Itu malah kalau pokoknya kalau di situ selesai kok. Ini malam ambo gigit kau sama Sultan di situ, ambo gigit. Terus sama mamamu juga, ambo gigit. Salepet bapakmu, salepet. Aduh. Gigit nih. Guys, singa. Rizal, Maci. Awe. Eh, tiga ronde nah, ada tiga ronde nah. Ada sih. Tiga ronde, oke. Sama yang ini. Oke, kita gaskan. Kalah. Oke. Maci, maci loh. Tadi ada yang lagi kuring kalah lagi. Ayo guys, tetap aja guys. Hati-hati ki dek, nama raya Aji Rembulan tak gombalin semi. Aji Ancu kak, Aji Ancu ada kebantuan. Maci Dengki cantik. Halo kali ini. Aduh, itu dia, bro. Aduh, jangan. Marah nanti Aji Rembulan. Aku tuh bukan lelaki murahan. Enggak, eh. Ai, de' naulle, de' naulle. Itu ya, karena gati lo mabur, mabur kali kita terlambat. Terlambat kali. Ala, ala Kak Selasi. Jadi kau sekampung ko nyiriri, sekampung ko nyiriri. Iya. Oke, ko nyiriri. Bedak kopi sebelah, bedak sebelah. Ya kan. Bukan ku tete layar no de. Apa? Maksudku saya dicampur, ih. Ciwali lah jolo. Ambil ko dulu kopi, kopi sebelah. Bedak sebelah, cepat. Dia satu, dia satu nama dek kopi. Cepat, terima kasih apa? Arigato. Arigato. Banda, banda. Yoi, Kakak Esko, oke sih. Alika to. Alika no. Macilo. Aro muri. Iya, nggak ada. Nggak ada kopiku. MBXW, welcome. Apa campurannya ini? Oke. Oh, jernih, ye. Boleh nih, Kak, boleh nih. Surga, makasih. Apa? Celo, he. Celo. Celo ini. Kerja dulu, baru dia gas. Kopi pica toh? Karena tidak ada kopi anuku. Kopi aja. Pica. Pica. Weh, 89. Yang mana, yang mana, yang mana? Coba boleh. Kapan tayang? Kapan tayang episode 73, Gere? Besok, besok. Besok. Oh, itu uang. Tege, kopi saya itu kopi. Dulu je. Sudah aku kasih di tempat-tempat memang. Samarinda, halo. Tetei. Baku kopi cair. Hah? Kopi cair. Ada asal kopi cair? Ai, de' gaga kopi ku bolaku. Ai, ya, terus ikut dulu, Pak Silok. Mau pakai tuh kudu waceleng ki, Mas Di, thank you. Dewe no, aku mau pakai tuh, Silok. Kopi kan kopi. Kopi, kopi sebelah, pecah sebelah. Weh, masalah tappa ku matu, kering ini. Matu keringat pecah Hiroshi, kata-kata umpama. Pecah Hiroshi. Dicairkan tuh beda, ega? Dena, ya beda emang. Beda. Susah bosku ko lawan. Iyo, ayo pegal ada penontonnya si Wali, dia melo lete-lete lo. Busak ko. Guys, kalau menang guys, minum air satu galon. Ambok naik. Kok satu galon? Satu galon itu. Jana, jana silo makkeda minu ya, bisa mana nih kalau maham iko. Jadi nu bikin apa kero? Bahaya tuh. Bone, salam dari Pinraye. Cairan juga beda, beda aja. Beda aja bilangi. Bedanya dikasih cair atau tidak? Be, Mas Malefik. Pertama satu. Jangan beda. Tellu, langsung bani ke anu. Ya. Tetu muka, anu, sebelah. Sabar. Dia mau masiri. Terus apa kui? Kiringan memang. Mana? Ambo Nai, awas sama jerong bulan. Oke, dia itu gagal. Aja muka. Pemidi, masker. Nah, sedang. Zamannya masker. Oh, iko pada modong ka iko. Bukan masker, serius, Kak. Masker kredit tuh lo tongi. Tania kasih, astagfirullah. Ini kasih jero mau po. Masker iko ni penontonnya. Iya, masker. Ngadara, itu sih masker yang mulut tongi aja. Saya sekopimu makanya saya pilih. Mutiga sedih madosi ke silo ketepu-tepu saya teh. Patrona. Au, recuki ko, au. Mana kaje? Ini tempat hand body, ndak mungkin. Tidak mungkin maskerku simpan di tempat hand body. Ini saya mau aga. Sudah mi, ai. Makasih. Mega aku belaku ambo naik. Dia nembe. Iya, kita. Kita tinggal kami deh. Pecah loto na pake, pecah loto. Tania kan pecah loto deh kan. Penonton deh. Mede ni deh. Mede ni, mede ni. Ayo, oke ni boleh. Terima kasih nah. Dah. Oke. Mede ni, hari itu deh, hari. Recu di, leri recu ya. Ri esso sijancitta. Nini, anu madadi iro, poltot. Eh, potlot. Oh. Jadi banget. Gusna sinna kito inda mo naja ka mapeka itu gertak plenier silong. Bang, orang mana, Bang? Hah? Orang mana? Manado, Manado. Oh, Manado. Salam, Bang. Jangan itu, mana? Ada mitaro itu, ada mitaro. Gitar kan siri. Itu iko. Eh, cekak ya, cekak ya. Pakai bahasa Indonesia, pakai bahasa Indonesia dong. Ya ini, ada tarui, ada tarui. Ya, senior. Jalur dari Maya, jalur dari Maya. Maya, Maya, jalur dari Maya, Maya. Ayi. Mapeki Maya. Lu ini, gisna, gisna ini, gila, lu dua empat gua. Ya, sudah. Tidak coba. Dende belum aku nanya, magi aku nasi tak bengi. Dena tapi. Eh, lutu, lo be kere api. Undang asal lutu ya, seru main rengkai. Tiga, geng. Ya, geng. Cumbi pella ya, giri, cumbi pella. Coba men kasih ngaku apa kok. Salam, ye Bunda. Upaira, Vera, di sini ko tapping, di senior hansip ko. Ndak nembaca itu. Mejajaringanna itu anu, la senior. Gila, miten sisa dendera. Entah dia apa matur. Hah? Miten sisa dendera. Tega? Arco gertak iro.